Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Paglaban en Kristo maapong, italgen mo ken kwa namin nabasun mo, suruten tidalan na. Tidalan, ti pudno, ken ti biag, pakagagang kadagiti na espirituan nga adal, pudno ken puro sorsuro tinasantuan na surat. Amang itunday ti tao ti pudno dalan, tap na may liklik iti nakabutbutay nga dusa, kaya't magunod na ti biag agnanayon ti sidong ti Diyos. Ti dalan, ti pudno, ken ti biag. Manggigan dito DZTV 693 tunggal Domingo, alas 7:30 ti bigat. Idandanon kada kayo ti Church of Christ, Rubio Galimuyod, Ilocos Sur. Ti dalan, ti pudno, ken ti biag. Di pa nakapalintidalan na, dalos ang nagpusukin kararwa, magnet kahiti panagayan na nuta, lang nagkalinain ka. Launay brother nga tipud no dalan ket awan sabali no saan nga ni Apo tayo Hesus Kristo ket no saan ka nagtalay ket kuana awan serbina ti panagtulnog mo iti muna nga gundaway naipagabigat dahito ti programa yo dalan tipud no ken ti biag dagiti gagayem yo ti tangatang Samuel Alejo Bagsang Senior Reynaldo Arquines Guerrero Jr. adda dagiti mabalin nga pagsukimatan iti daytoy na panahon pakaibilangan daytoy internet nga ti website dagita adun ti pagsukimatan ita isut gapuna nga no nakurangan ka uno agkurkuran ka kadagiti resources saan nga mabalin saan na masapol mapanka kadagiti na duma bibliotika una dati library bro bibliotika hani nga masapol na mapangka kadagiti library mapangka agabang kadagiti libro ken naduma pa ang magazine kinagpaisuna sumagmamanong pa iti na magazine ti nagsirra puno nagsardag ti publication na gapo iti bilag ti website kuno internet uray itay akti pamati uno pa nagpamati ken iti tay akti relihiyon adu dagiti agdepende iti internet ket dayto iti maysa kadagiti nakasang pasama brother ta dagiti daduma agdepende da kadagiti mabasa dan iti internet saan dan agdepende iti mabasa da iti Biblia ken iti pudno ken umiso a panangawat iti nasantuan na surat nga iso ti pagtalkan ken pagsammagdan no may papaan iti panagpamati ng runa kadagiti a panawan nga iso ti baro a tulag nasaan anak po ng skaruden ti daan a tulag iti maysa kadagiti reaction no malagip mo iti napalabas iti umunan sa no may kadua broadcast ti daytoy a programa ti dalan ti pudno ken ti biag adda dayjay impatangatang ti maysa managan Domingan sama Wen. kan kuna na ada kuna na ay hindi may kadwa dayto yun dayjay kuna nang may panggap iti iglesia ni sa bali masama di nabasa ko asino ti naawagan saksi di may sanya asino ti naawagan saksi iti Aramid 8 nga Aramid 1 verse 8 dayta ti maysa kadagiti isaludsod idi nga nasumbatan tayo may ngamin namuan tayo nga ti panagsapol gayam dagitoy iti kay papanan na dagitoy nga verses ket iti internet sa pulen dati panag-interpret siguro diyan ti termino ti AI nga kumunada anya ngem laglagi pun tayo nga dayta AI nga dayta saan nga ahan nga perfect
Anya sana perfect no digat merely suggestions. Ta artificial nga rod. Artificial lang nga ro. Oy. At dapat may isa nga sabi ko, so ni Dominga nga kung kuna na kaya't kuman ti mangibingay. Malagip mo dito siguro kadag iti umuna-uno may kadwa. Kaya't kuman ti mangibingay mo ti panakaawat ko. Di panakaawat na mo eh. Saan kayo masaksakan? Malayo na siya Saan kayo masaksakan, pastor? No, brother. Wala na. Iti panakaawat ko iti baga ni Kristo nga iglesia ket di ba ti makuna nga iglesia ket amin nga agpamati ken ni Kristo ket makuna nga iglesia sanda nga ti Church of Christ ti maawagan wenno mabigbig nga inted ni Apo Jesus nga makuna nga sekta. Kasi nung batang ka dito nga awan tinted ni Apo Jesus sa sekta. Oy. Saan Apolos ang nangted iti sekta. Pagayan. No da mabasam nga kasta iti nasanto na surat ay ke nagsaya ko na nga ibingay mo. Nga awan nga Apolos tinted ni Apo Jesus a sekta. Pudno launay nga amin nagdagti grupo mawagan iti iglesia. Anya no iti saritaan ket religion. Tauray jay dana tulag kunana ket iglesia ijelet ang. Kunana ket kahit nasa unday jay di grupo dagiti Israelites idi nga dagka nga agkatang-katang dayti letang gapo iti panangdusa kadakwada ti Dios. Iti laskod iti 40 atawon. Anya ay kasjay nawagan dayta ti iglesia. Grupo nga min dayta dagiti napili. Ti iglesia nga min kahit nasa unday naadaw dayta iti balikas nga eklesia. Anya nga di jay kunana jay called out. Dahil panakaawag. The called out ones. Dahil ti kay papanan na. So inawagan da ka, may bilang ka kadagit inaawagan, ado kayo, makuna nga iglesia. Naayaban. Naayaban. Makuna nga iglesia. No inayaban na ka kaspagarigan. Ti may isang kung kunada propeta ita. Inayaban da ka, kaya kung kuna nga iso ti anak ti Diyos, ita apanawan, ay ke may bilang kang iglesia ngem ijay panangawag ni dayjay nga tao. Tarigagayan yung may balikas ko dagiti nagnaganda mabalin na ta. Ngem no hanyang tarigagayanan baka adat di masair. Mo yung dagiti salita makasair nya ta. May bilang nga iglesia. Kas tamot laan no inawagan na ka ti Apo babaen iti ebanghelyo. No inawagan na ka ni Kristo babaan iti ebanghelyo na ay nagadu kayo, naggrupo kayo hang mabal nga may salang ti maawagan ni iglesia, hang mabal nga may salang nga member. So nadu kayo nga inawagan ti Apo babaan iti ebanghelyo, maawagan kayo mo ti iglesia, ngem iglesia ni Kristo ni Apo Jesus. The church, maawagan kayo mo iti the church, ngem saan nga the Church of Wesley, niyang pweditang nagnagan, nunudig the Church of Christ. Isugor nga, ikawusyo ko na kadagiti nagtulnog, nang runa iti maudi nga adang ti panakisalakan, so ito iti bautismo, iti nagtulnogan iti tayakin pamilya iti bautismo, kuna ti Galatia chapter 3 verse 26-27, kuna na dagop nyo dagiti nabautisaran ken Kristo, inkawusyo ni Kristo. Kat no inkawus mo ni Kristo, kasmot lang iti may isang asawa babae, nga no inkawus na, ti asawa na, unong nagat ti asawa na, mapukawan daya, piliin na, di ba? Isa pa nulit ang ti, muna mapukawan, ti babae, ito ng mga asawa. Daya piliin na, nung nga mapukawan, na ikabila iti nga, sa middle name, muna na daya. Isot nga po na nga, agbalikan a Kristiyano. Nga dahil balikas mo ta Kristiyano, nadaw mo, iti English nga Christian. Kuna na niya, nga dahil tamo lang tinaadaw iti pagsasawa Latin sa mo dayay, nga muna na Kristiyanos. Kuna na, manipo di Christ, dayay, manipo di Kristiyanos, manipo di Christ, kendi Ianos. Di Christ, amo tayo, ni Kristo dayta, ni Apo Jesus. Di Ianos, kay papanan na dayta, follower of. So, follower of Christ. Kuna na, di kay papanan na dayay, Kristiyanos, etymologically. So di kay papanay. So ano, dadu mo pa yung nagan mo ay ke, ano na,
Ano kas pagarikan, may baga kati may isang nagan, aglipayan. Kasi nga niya, Right. so aglipayan, from the word aglipay, and then Ianos, follower of Aglipay. Ni Apo Gregorio, di Gregorio Aglipay, nga tingmaray kas presidente di 1902, nung sana nagbido, nga iso tinakabalubal ni Apo Emilio Aguinaldo. Nga diyan. Kasi lang mga simple lang kan may isang basit nga introduction. So awan tinted na nga sekta. Awan tinted na nga sekta niya Apo Jesus. Siya nga nang bangon. Saan nga nang bangon iti sekta? Nya, dagiti amin nga grupo iti tayap ti relihiyon mawagan iglesia. Ngem saan nga amin ket kupa ni Kristo. Binangon na. Ken saan nga amin ket binangon ni Kristo, saan nga amin ket inayaban ni Kristo babaan iti ebanghelyo. Anya, mo kanawatan detan ni pagayam nga Dominga Kalaykay. Sabi ko nga, nawatan na nga saan nga amin kat binangon ni Kristo. Nagpaiso, purno diya kung namin nga, maawagan damot iglesia. Right. Ngam saan nga binangon ni Kristo. Mm. Anya, sabali lang diya binangon ni Kristo, dahil naayaban, babaan iti ebanghelyo, nga iso diya kukwana, iso gapon na the Church of Christ. Yun na, that indicates possession, panang tagikuwa. Anya, iti agdamang uno yung kinapalabas nga broadcast brother adamot dayay nagsalutsod no malagip mo man dayay nagsalutsod may panggap iti dayay gubat ada paking ka dayay message sir bro Nada. pakibasa man dayay Kita tayo yung message. dayay message nga may panggap iti gubat kuna na Uy, nakakata kita. no malagip mo dayay Dada. ay dito yan Datoy. sige Kuna na. Pastor, anya kaya ta sawan ti panungpalan iti Matthew chapter 24, verse 6, verse 13, kan verse 14. Dagita kadigi kunana gubgubat, bisin kan ginginad, iti Matthew chapter 24, kat karaman ti gubat iti Middle East, kan Ukraine, Russia, conflict, salamat orayak ti song batiyo, pastor. Hindi napalabas nga Domingo, rin yung yanta sinumbatan din na. Kahit namuan tayo, madi panungpalan niya sarsaritaan na di takit saan niya panungpalan ti lubong. Kanya, saan na panungpalan na dahil agdama alubong, nudigat panungpalan dahil henerasyon iti dahil di nga panawan, hindi nagsarita ni Apo Jesus. Kanya, dahil panungpalan dahil nga henerasyon dahil iti Hudyo actually. Henerasyon dahil iti Hudyo. Saan nga henerasyon dahil iti amin at tao? Dati nang punas iti henerasyon dagiti Hudyo, may ti Romans. Kata dapat lang mo ti Romans, henerasyon ti Romans, sampay mo lang na po di. So saan nga panungpalan ti lubong di sarsaritaan na dita niya? Nudigat panungpalan ti henerasyon dagiti Hudyo. Napalit na nga tayo tayo pinapalabas nga broadcast. Kan dagiti gubat ko na bisin kan dagiti ginginan. Ada reference na kan kadati bro, jay Matthew chapter 24. Dada. Pakibasa. Kata kita verse 6 kuna na Sige. Kahit makangagkay to kadagiti gubgubat, ken damdama giti gubgubat. Kita nyo tadi kaglagaw tamasapol ang marami dagitoy ngem saan pangiso ti panungpalan. Tatumakder to ti nasyon na bumusor ti sabali nasyon ti pagarian na bumusor ti sabali pagarian. Ket addan to bisbisin ken gingined iti naduma-duma adiso. Ayun. Dito di yan ay sinarita na dati kung kunan natin ang gubgubat. Nga jay panangawat kan panangkita tayo jay context. Uno di sarsarita na Apo Jesus iti dayto nga gundawa, iti dayto nga chapter 4, 24 di Matthew. Makita tayo nga saan na tutudbuan dagiti gubat iti adayo madiso. Kaslang mati Pilipinas. Adayo unay dayta Ukraine, adayo dayta Iraq dagita. Natutudbuan dagita. Natutudbuan di adayo tayo mati Bibiyang dagiti Hudyo. Dagiti Kristiyano idinodan no gugubat ko ma dagiti daduma pagpamilya na niya. Awan ti concern da ngamin ada ti Dios kada kuada. Dali ti point. Ngem puna ni Apo Jesus dayta gubat kuno na mapasamak to iti nasyon da. Addan to dagiti mapasamak dita nga disaster dayta. Dayta gubat dapat dayta bisin kuno na bay dita ket. Ada dagiti bisin kuno na ta pinagpaisuna no adalan yung ti history, uno adalan tayo ti history, adu dagiti pasamang iti nasyon ti Hudyo. Dagiti
imun una wano nagbiag iti daydi nga panahon nga historians no pay dagitoy ket sandang handang nga mamati nya handang mamati iti padto handang mamati iti kun kuna ni Apo Jesus kun kuna daydi dadong pay nga apostol handang mamati iti tangan nagisurat da kadagiti paset ti history pagsaritaan dagiti Hudyo nya naimaldit kadagiti libro nya ket maysa kadagiti naduktalan nya nga sinurat ti maysa managan Henry no saan ako nagkamali Henry Alford mabalin nagbidot ta siguro ginagan yung DJ Alford saan ka nagbidot ijay nga ada tinapasama nga pricings uno naduma-dumang nya pricing Englishan ay Ilocanon panag kasla kudita ko man iti daduma panarita adu dagiti nagpanggep nga mangagaw kuma ken mangsakop iti Hudiya wenno iti nasyon dagiti Hudyo adu adamot dagiti nangiwayat iti panangrabsot iti turay dagiti Hudyo idi tapno agawon da kuma ti turay iti dayta nga nakatayan dagiti nagduma ken adu nga Hudyo adamo na pasama talo ti uprising wano daytoy panangrabsot ganda ta panangrabsot iti turay iti Hudyo nga iduayat dagiti hintil iti daydi nga panahon nga nakatayan dagiti ginasot no di man rinibo nga Hudyo rinibo nga Hudyo dita brother ay ket sanda nga malikligan dagiti kinsanda nga nagbaligi anda nagbaligi ngamin ti padto ken sinarita ni Apo Jesus ket saan nga dagijay ti makadadael to iti Jerusalem no digat dayjay imperyo ti Roma nga iso tinapasama kay di AD 70 kuna dagiti daduma AD 71 dagiti daduma AD 72 kuna dagiti kadwan na nga sinarita ti record matter of computation of years lang kita brother ay ngem puno na pasama AD 70 70 ti kadwan ada kiti tatatan dayta na doktrina AD 70 doctrine nya adu pa daydi tumano rakas taga po di sanda pa nagiging naawakan may panggap iti pasama ngem dagita nga sana pa nagiging naawatan magapo iti pasama mangipanagnet nga da na pasama idi nga iso ti panang sakop ken panang heavy wipe out nga minan panang punas ti imperyo ti Roma iti record ken panang rebeg iti Jerusalem ken panang rebeg iti templo kustula una jay kuno ni Apo tayo Hesus Kristo nga awan to ti maysa bato kuna na nga naiparabaw iti sabali paya bato dagita amin ket marbada takasta ti panakaipasdag ti templo baba ni ti bricks nga kuna tayo temo ti bricks ang totoo na niya ang totoo na iti bato iti dayta so saan nga tutudwan ni Apo Jesus dagiti gubat iti sabali a nasyon taan niya kumati pagbutngan ken pagdanagan ken pagsaganaan dagiti Hudyo awan pa mi diti kasla matata nga apektado tayo gapo iti nang atong presyo dagiti gagatangen awan pa lang ti kasta idi jay anya awan pa lang ti langis idi awan pa lang ti oil importation idi exportation kasi nga iso ti mangdadal iti ekonomiya ti pagilyan kasla kada tayo madimanon pa iti dandali 200 san iti presyo well apektado tayo kadagita nun saan nga hanga di jay ay kaslang agdanag tayo baka matay tayo saan nga di ni delikado tayo patayin da tayo dagiti nga tattao hangas jay nga paadanag ngem igis panarita ni Apo Jesus idi ket talaga nga nakadadanag kita ada pay pestilence kunan jay bisin nata di na kunana mo ket sanpay kada iti panungpalan kunana mo kami mismo sanpay kada iti panungpalan kayat nang sawon ngano addaman idi ti napasamak nga riribok gubat may busor iti Hudiya sanpay nga iso ti panungpalan da na sanpay nga iso ti panungpalan da apay ngamin nga hanpay nga iso ti panungpalan da una ka lumabas dagita kailangan mo na makarin na kayo to kadagita iso nga aganap kayo na ken saganaan nyo dagita saganaan da dayjay ta ay syempre ijibuod ng nasyon ijibuod ang nasyon aging gana dumteng kuno na ti abomination uno dayto di nakarimrimon uno makapasigar nakanya di kuno dayon di dadungog pa termino nakabutbuteng nga pasama nga isunto ti mangrebeg iti ni nasyon na Hudiya
Kaya ni Santo pa iti mang rebek iti templo ti Jerusalem. Anya nga isureta jay nakabutbuteng apasama ka kunana nung makita yon kunana tinakarimrimo nung nakabutbuteng ito nung sumunga din dagiti soldado ta makita na among nga adama ti watchman dagiti kay ada watchman da dagiti gates ti Jerusalem naglagi pun tayo nga ada ti gates na dagito kin adda dagiti tagabantay no tadeta ti kaugalyan di ama uremot ka dagito adda tama tanya ada isong ada dagiti ni nasyon tatak ada tay mangun nga air defense tapno ti kasta ma-monitor dagiti nga to ada dagiti defense iti land tapno ma-monitor da no ada ka busor ken tatapayan kay kuan ibabagamon nga ne arabi dun ba ito hamo kayat gubaten ka ano niya idi sana kasjay The warning. ada warning idi sana kasjay ni Apo Jesus tinangteg ti warning kada gito nga kun ada gubat tayat na niya sa unday tanghang mapakaibilangan daw iti gubat tatta. Wano saan apad to dayta maipaay kada gito a panawon. Ngano makangod kayo ti gubat niya dati gubat ti Russia, da gubat iti Ukraine, da gubat iti nya dati masa Iran. Da gubat ti Amerika ay delikadon. Dayto yun ti padto iti Matthew chapter 24 kun ada ang kitingan siya. Ngam saan nakasjay. Ti basis dapat isudayta. Santo dumten to na sampai dahito ti panungpalan ko na kahit na sa ano nga sa uli ka isuday ti panagsagana kayo asidegen ngam saan naman ngayon baga dita nga asidegen ti panungpalan na yan saan pa'y nga iso ko na saan pa'y nga iso ti panungpalan ko na saan pa'y hindi nga hanga tutudon nga panungpalan dahito lubong ti agdama no di kat panungpalan ti nasyon nga Israel o dayay panungpalan da dayay. So panagkunak awanan di problema dahil kita. No dati daduma pa nga sa lusod yung may panggap iti kay papanan dahil tang verse may panggap ka na kita gugubat mabalin nyo lang nga i-tag ka na kami wano i-message ka na kami. Kain basahan na kami dyan pakabuklan na dyan chapter 24 tap na makita na dyan pakabuklan na kami. Dayay sasaritaan da ako. O ta talaga nga dita na lawag na mulaang nagita pasamak dita. Wan, nailawlawag nga pirmi. Dayay sumang sarlo bro, nyati ko na dyan message. Nga di dyan. Bisin yun, na ipagkatabantan na dyan bisin na niya. Nadato ti bisin nga talaga. Ken karaman ka di Ukraine, nga karaman dita. Iti ababa pa na saan apad to dayta nga matungpal iti masakbayan nga kasi iti dayto nga gundaway. Anya? No di ket panarita dayta padto ko na tilatan ni Apo tayo nga Kristo insalitan na kadagiti adalan nga matungpal to in their lifetime. Sana diyan? Wan bayat ti kadada. Bayat ti kadada ito ay henerasyon. Basta pagibasa man dayeng pasid bro. Erogi mitiwan tapno makakata masiputan ta. Kat rimuar ni Jesus iti templo kat mapan iti dalan kat dagiti adalan ay may datap ni pakita daken kuana dagiti patpadakder iti templo. Nga miso simbong bat kinunana kadakwada di kay makita amin dagiti abanag pudno kunak kada kayo awan to timatda ditoy amay sa abato ti rabaw ti may sa adin tumarba. Kitiso idi adda tugtugo ti rabaw ti bantay dagiti ulibo dagiti adalan ni masidagdaken kuana ng isuda akon kunada ibagam kada kami kaanon to ti panakarami dagitoy ket anyan to ti pagilasinan ti ay mo ken ti panungpalan ti lubong. Ket ni Jesus simbong bat ket kinunana kada kitain nyo tawan kuma ti mangulbud kada kayo taadun to dagiti agkuna o dagiti umay tinagan ko ngagkun kuna siyak ti Kristo kat adun to dagiti ulbuden da ket makangeg kay to kadagiti gubgubat ken damdamag ti gubgubat kitayon nyo tadi kay aglagaw tamasapol amarami dagitoy ngem saan pangiso ti panungpalan tatumakder to ti nasyon a bumusor ti sabali nasyon ti pagarian a bumusor ti sabali a pagarian ket addan to ti bisbisin ken gingined iti naduma-duma diso ngem amin dagiti abanbanag isoda ti pangrugyan dagiti ladingit iti dayta yawat da kayto iti rigag ket papatayin da kayto ket guraen da kayto dagiti amin na nasyon agapo tinagan ko ket iti dayta adun to dagiti may tibkol ken agpipinadakas to ti maysa ken maysa ket agurang-guran to ti maysa ken maysa ket adun to dagiti sanapod na mamadto tumakderdan to ket olboden danto dagiti ado ket agsipot adun to ti kinadakas ti ayat dagiti ado lumamiis to ngam tagtalinaed aging ti panungpalan may salakan to. Ket dayto ebanghelyo ti pagarian may kasaban to ti amin na lubong tapno mang paneknek dagiti suay na nasyon ket iti kasta umayton ti panungpalan.
adda di umay to ti panungpalan na. Adda mo di saan pay nga iso ti panungpalan. Panungpalan. Dahil talinaed daging gay ti panungpalan. Dahil niya talo nga panungpalan nila. Umuna iso dahil awan saan pay nga iso ti panungpalan. Titudtudlo na dahil tako na tayo manan saan pay nga iso ti panungpalan ti nasyon ti Israel. Saan pay nga iso ti panungpalan. Ore adu dagiti gugubat nga napasama, dagiti bisin nga napasama iti uneg ti nasyon ni Israel. Saan pay nga iso ti panungpalan da. Anya? And then kuno nanggem ti agtalinaed daging gay ti panungpalan, kuno naman ay. Di agtalinaed daging gay ti panungpalan may salahan to. Dahil takot may isa prinsipyo, ken may sa kinapudno iti daydi nga panahon. Ngano agtalinaed ka ken Kristo, agtalinaed ka mamati ken kuana, tauna na numakita yo kuna na nya, numakita yo daytoy nakarimrimon, the abomination kuna na. Daytoy nakabutbuteng, ito na nakita yon. Ito nakita nya ti kuna. Daydi nga to ti balay kuna na, saan kuman nga mapan mangala iti bado na, uno ti abasto na. No di kat diretso nga bumaban mapanan iti bantay. Daydi ti talon kuna na, saan dan ko mga agawid tapno mapandapay lang agsukat tapanagala ti dadto mga basto da sadan to mapan iti bantay no agdiretso kayon kuna na iti bantay. Asipay dagiti masikog kuna na ni Apo tayo sa Kristo. Asipay dagiti masikog ta marigatan danto into no at danto tirigat dahil tiday nga panahon. But syempre narigat ito maray. Una masikog kang kadagitag tagibi ko na. Tagibi ken nasa dagitag paspasuso. Narigat dang tumaray dagita. Ken no kas pagarigan tay ti dadateng dating abomination ti panangsako kay dadateng dagiti soldado ti Roma ti panangsakop da iti Israel ket aldaw ti Sabado madadang marigatan da napay. Ngamin kasapulan da pay lang ngaluktan ti gate uno ti ruangan. Anya? Kasapulan da kailangan ti tulbek kasano no awan da yag banbantay. No napanangan no nanyaman pa iti nga pasama ay ket isu pay nga taktak. Isog gapon na nga ikararagyo iti ama ko na saan kumakasta ti mapasama. Ken may sapay narigat ko na no umay dagito no umay daytoy nga abomination daytoy panangsakop ken panangrebek iti nasyon ket mapasama iti kalamot na. Narigat na yun mo na narigat ti panahon ti kalamot na nang runa ket agturong da iti bantay. Anya? Nang runa ket agturong da iti bantay ay ket delikado. Anya? Delikado. Ngem iti panangsako imperyo ti Roma ket panangrebek na iti Jerusalem iti AD 70 iti history. Awan ti adalan napimusay. Wenno napapatay. Awan ti adalan ang napapatay apay ngamin wanta dinengegda dayay panarita ken sursuro ni Apo Hesus una na mapangkayo ni bantay so napandan naglibas da aminan ngem dagiti saan na namati ken Apo Hesus isuda dagiti napapatay ken pinapatay dagiti soldado iti Roma babaan kini daytoy may sa general ti Roma Titus sa tinagana mo sigurado no nya ti inagana dito ngam mabalin mi nga itud kada kayo ti history iti sumarunong nga parang ti programa yo ti dalan ti pudno ken ti biag tilang batampi ti daytoy nga guntaway so dayay mangibaga ken mangsumbat iti daytoy nga saludsod nga awan pannakainai daytoy verses nga itud mo tinguno ti Matthew chapter 24 kada iti paspasamak kada gitoy panawon. Anya? Daytoy Matthew 24 ket sinarita na may panggep iti panangsak ti imperyo ti Roma ken panangrebeg na iti Jerusalem ken panangdadal na iti templo ti Jerusalem nga isu ti grandeur dagiti Hudyo isu ti dayaw dagiti Hudyo isu dagiti kunkunada nga ayan ti presensya ni ti Dios kadakwada ngem dayta rinebeg ti kabusor ken awan gusto lang una yung mga ni Apo Hesus nga awan ti bato nga naiparabaw isa balik pay bato asaan marba. Gapunan narebek ti templo bro. Ken ti daytoy pay wall of Jerusalem narebek malang na warada ita narba pati ti walls of Jerusalem. Tay sumulan kas diay malang ti panakaramid na nga bato na ito iti sa bali bato nga santo marba na narba da dagitoy. Yeah. Parang kung nalawag na dyan bro,
Awa dali pa iti punto na sa tangan na sagid. Mata na ta na ilawlawag meten. Di Matthew 24 verse 6 na ilalawag ka diyan, hindi may panggap iti panungpalan. Dahil Matthew 24 verse 13 na ilalawag tamatan, kinaya Matthew 24 verse 14 isulat kaya agtalinag kunan salita. Ay iti panungpalan kunan na may salakan to. Oy. Ken dayta gugubat bisin ginggin awan pan nakainaig na dagita iti agdama panawan gayam. No basam tintero Matthew chapter 24 awan ti pan nakainaig dagiti gubat ita dagiti gingginet ita dagiti layos ita dagiti bisin ita. Oy. Anya awan pan nakainaig da iti Matthew chapter 24. Tadayta ke tutudwan na ti panang rebut ti imperyo ti Roma iti Israel. Karaman ti gubat awan pa na kay naig data Middle East nga ken data Ukraine iti daytang sarita. Well, ito no Domingo no dadagiti follow up nga question nyo ito yung lang data yung mangtid kami to ti sabali mo nga background no kanayon nga background na dayto may panggap kada iti gubat niya na pasama kini. By the way bro, good morning brother Sam, brother Red, dumdumngag kami man ti programa yo. Brother ti dalang ti puno ken ti biag ni Brenda da jay mo na nagsarud sudidi. Ang ako na sumulang tinagko na nga no sanda kanong agkamang iti may nga relihiyon ni dayan da sanda kanong may salakan. Sinong batang tao lang data niya. Ati puno dalan na sa bali no apon no dinhi ako ti Jesucristo via John chapter 14 verse 6. Awat ti oras en brother Ray ke pumakadatamutan hindi iti kablaw ta. Oy na bigat kada kita ami dumdungag iti programa iti dalan ti pundok ti biag iti depar na ti kami ananan iti pagudpod kauna iti surprise iti Narbacan iti Burgos Salcedo Galimoy kastamot ti Banggar kadalakmatan dayto agundaway nga panagyaman kada iti net nga mandingay bayat iti panakay masayag ni nanang kastamot nga ba manipod iti panakay masayag ken panakitabo na yaman kami kada kayo kada iti mulong kastamot iti nakipagandingay bayat iti panakay masayag ken panakitabo na. Dagiti ka sa iti Salcedo may Wen iti Salcedo. Salcedo. Kayo amin ita. Kaya dagiti amin na dumdumngan kada tayo. Mabalin nga member ka man iti Church of Christ kung saan nagasat nga aldaw di Domingo. Yawis mo ti panakipagdaydayo yo kada kami iti Church of Christ iti Galimuyod, Rubio Galimuyod Ilocosur specifically. Ada dita ti chapel ti Church of Christ. Ada dita ni Tapaw ti Bantay dita. Tapaw ti Bantay dita nakakabilidad ti Galimuyod Church of Christ meets here. Dati building ita nga pakabasan nyo dita alas 9 ti bigat. Awisin da kayo. Kaya nadamot ti may dijaya nga Bible correspondence course. Ito iti English ken iti Ilocano innam nga lesson dati bro. English ken Ilocano mabalinmi nga ipatulod kada kayo babaan iti postmail uno mabalinmi nga i-deliver data personally kada kayo tapno may lawlawag pa ino nya taramidin nyo ken ikanta kayo pa iti libre at Biblia Tapno daramaten da. Well, libre at Biblia depende no nya ti kayat kung English uno Ilocano dapat may salaan mo nari imposible mo nga agadal ka English ken Ilocano mo tan. May salaan no pilyam ti English ikanda ti English nga Biblia. No pilyam ti Ilocano Bible correspondence course ikanda ti Ilocano nga Biblia. Dayan, i-message yo lang kada kami. Iti tarigagayo ta ken di address yo ta may idanon kada kayo ti Bible correspondence course plus dayan Biblia. Tapno dati aramaten yo no kas pagarigan ta tarigagayan yo ti madaan iti Biblia. I-message nyo, it is 0917-179-9768. 0955-361-2819. Kung saan, iti message section, iti programa, dalan, ti pudno, ken ti biag, iti DCTP 693. Kung saan, ipawid na, no kaya iti agsurat. Huwag kayo niyawis tapay na dyan midweek, ha brother? Midweek services. Kasanong ti midweek services, bro? Iti kada Miyerkules ada dayjay na pagsasaritan kami nga kada miyembro ket maangay iti midweek kada giti pagtagan kada giti nga panawanan brad ket matutudo mo ten iso nga nasesiat sa ijay mismo pa lang nga kapilya. Pakayawisan na dagiti agtarigagay ngumay maki midweek. Oras di alas 7 iti Rabi iti Miyerkules. Ayun, no masama yo ti umay may kayo ken yaw awis mi ti Bible studies. Tapno ti kasta home Bible studies kana pa man. Tapno ti kasta ket madantayo iti nalawlawa apan nakamo iti nasanto na surat.
I-message sa kami lang. Ulitin mo, 0917-179-9768. 0955-361-2819. Madahan dagiti kagayam yung itangatang Samuel Alejo Bagsangi Sr. Reynaldo Arquines Guerrero Jr. May pagkatiga. Puno ang Kristiyano, makipagnapag ken Kristo nga ako, italgen mo ken kuana amin nga basun mo, suruten tigalan na. Tidaran, ti pudno, ken ti biag. Pakagagang kadagiti na espirituan nga adal, pudno ken puro sorsuro tinasantuan na surat. Amang itunday ti tao ti pudno dalan, tap na may liklik iti nakabutbutay nga dusa, kaya't magunod na ti biag at nanayon ti sidong ti Diyos. Tidaran, ti pudno, ken ti biag. Mangyagang dito DZTV 693 tunggal Domingo alas 7:30 ti biga. Idandanon kada kayo ti Church of Christ Rubio Galimuyod Ilocosor. Tidaran, ti pudno, ken ti biag. Ipan nakapalintigalan na, dalos ang nagpusukin kararwa, magnet kaikipanagayan na nuta, lang nagkakaroon